वेलकम टू हरे कृष्णा बायोलॉजी। तो आज आम डिस्कस करवा अर्बानाइजेशन एंड इट्स इफेक्ट्स ऑन सोसाइटी। तो जो मैंने नुआ कर मो चैनल को आछन प्लीज सब्सक्राइब करंतु ता सहित लाइक एवं शेयर करिया को भूलंतु नहीं। वीडियो संपूर्ण रूपे देखा को आपण मानक अनुरोध। तो आसंतु डिस्कस करवा आज टॉपिक अर्बानाइजेशन एंड इट्स इफेक्ट्स ऑन सोसाइटी। सो आरंभ करवा अर्बानाइजेशन एंड इट्स इफेक्ट्स ऑन सोसाइटी बाबद रे। सो प्रथम आम जाना जो व्हाट इज अर्बानाइजेशन कहले आम कौन बुझा देन तार कजेस कौन रोचे तार इफेक्ट्स कौन रोचे से बाबद आम डिस्कस करवा। सो अर्बानाइजेशन हूँ गोटे प्रोसेस वेयर बाय पॉपुलेशंस मूव फ्रॉम रूरल टू अर्बन एरिया जोटा कि एनेबलिंग सिटीज एंड टाउन्स टू ग्रो जहाँफल सेठाकार जो परिवेश ग्रेजुअली बढ़ा को लगे। सो it can also be termed as the progressive increase of number of people living in town and cities. It is highly influenced by the nations that cities and towns have achieved better economic, political and social mileages compared to rural areas. तो आम जदि भी देखा जे गाँ ठारू सहर रे बेटर इकोनॉमिक पॉलिटिकल सोशल माइलेज ये सबू सारा जिनस रही है। So according to urbanization is very common in developing and developed worlds as more and more people have the tendency of moving closer to towns and cities and acquire privilege social and economic services as well as benefits। तेणु जदि आम देखा जी माने लोक मानकर जो रही जो डे बाय डे नीड जो जिनस गुड़ाक रोचे तार जो माने लाइफस्टाइल जो सब जिनस डे बाय डे बेसिस रे दरकार हुए जमती कि मानकर एजुकेशन हेल्थ केयर सैनिटेशन हाउसिंग बिजनेस अपॉर्चुनिटीज ये सब सारा जदि कथा आम कहवा तो जोड़ा कि प्रायतः बेनिफिशियल होता है जोटा कि आमर अर्बन एरिया गुड़ाक देन दैट ऑफ द रूरल एरिया। तेणु प्रायतः बेनिफिट्स गुड़ाक आम विशेष करके पाई था जो अर्बन एरिया गुड़ाक देन दैट ऑफ द रूरल एरिया। So these include social and economic advantages such as better education, health care, sanitation, housing, business opportunities and transportation। तो ये सब सारा माने बेनिफिट्स जोड़े सहर को गले निश्चित भाव माने पाई पारे। So majority people move to cities and towns because they view rural areas as places with hardship and backward or primitive lifestyle। तेणु से जो प्राय मेजोरिटी ऑफ द पीपुल से देखते सब सहर को जी मैंने जाती तार कारण है जे रूरल एरिया रे बंचवाटा टी काठिकर पाठ हो पड़े से जी बहुत अनुन्नत मानर लाइफस्टाइल होता है। तेणु से प्रायतः लोक मैंने कौन टाउन आड़ को मूवमेंट करते। सो देयरफॉर एज द पॉपुलेशन मूव to more developed areas towns and cities the immediate outcome is urbanization जहाँ फल urbanization ही हुए। So this normally contributes to the development of land for use in commercial properties social and economic support institution transportations and residential building। तेणु जो लोक अधिका आसवे तो से जगह रही घर दरकार रास्ता जीवा आसवाई रास्ता दरकार विभिन्न प्रकार इंस्टीट्यूशंस दरकार। तेणु ऑब्वियसली से एरिया रे कौन हम ना ग्रेजुअली ये सब सारा जिनसर डेवलपमेंट हवा आरंभ हुए। सो बर्तमान आम देखा व्हाट आर द कजेस ऑफ अर्बानाइजेशन हवा फल कौन सब कारण बा को कारण जो अर्बानाइजेशन होता है। तो प्रथम कथा है इंडस्ट्रियलाइजेशन बुझे। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन जोटा कि जिते इंडस्ट्री डेभलप हम जिते इंडस्ट्री हवा द्वारा तो लोक दरकार हे तो लोक माने आसवे कौटू प्रायतः रूरल एरिया गुड़ाक ही विशेषकर लोक जाते। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन इज ए ट्रेंड रिप्रेजेंटिंग ए शिफ्ट फ्रॉम द ओल्ड एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स टू नोवेल एग्रीकल्चरल इकोनॉमी so which creates a modernized society। Though industrial revolution more people have been attracted to move
from rural area to urban areas on the account of improved employment opportunities. Industrialization has increased employment opportunities by giving people chance to work in modern sector in job categories that adds to steer economic development. ତେଣୁ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ୍ ହେବା ଫଳରେ ସେଠାକାର ଯେଉଁ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ ସେ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରୁଛି, ତେଣୁ ଲୋକ ନିଜର ଯେଉଁ ଲାଇଫଷ୍ଟାଇଲକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ତ ସେମାନେ ସହରକୁ ଯାଉଛନ୍ତି, ତ ସହରରେ କିଛି ମାନେ କାମ ବା ଜବ୍ ସେମାନେ କରୁଛନ୍ତି, ନିଜ ପସନ୍ଦ ଅନୁସାରେ ସେମାନେ ଜବ୍ କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ବାଇ ଦ ୱେ ସେଠାକାରେ ସେମାନେ ମାନେ ରହିବା ପାଇଁ ରହୁଛନ୍ତି। ଯାହାଫଳରେ ଗ୍ରାଜୁଆଲି ଏସବୁ ଯେଉଁ ପ୍ରୋସେସ୍ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଗ୍ରାଜୁଆଲି ଯେଉଁଟାକି ଅର୍ବାନାଇଜେସନ୍ ହେଉଛି। ତାପରେ ଇଏ ତ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ୍ର କଥା ଗଲା। ଦେନ୍ ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଆସିବା ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କମର୍ସିଆଲାଇଜେସନ୍। ଯେ କମର୍ସିଆଲାଇଜେସନ୍ କେଉଁ କେସ୍ରେ ହେଉଛି ବା କମର୍ସିଆଲାଇଜେସନ୍ କହିଲେ ଆମେ କ'ଣ ବୁଝିବା ନା ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଯେଉଁ କମର୍ସ ଆଣ୍ଡ ଟ୍ରେଡ୍ play a major role in urbanization, the distribution of goods and services and commercial transaction in the modern era has developed modern marketing institutions and exchange methods that have tremendously given rise to the growth of towns and cities. ତେଣୁ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଯେଉଁ ଟ୍ରାଞ୍ଜାକ୍ସନ୍ସ କମର୍ସିଆଲ ଟ୍ରାଞ୍ଜାକ୍ସନ୍ସ ସର୍ଭିସେସ୍ ଗୁଡ୍ସ ଯେଉଁ ସେସବୁ ଯେଉଁ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ ହେଉଛି, ତେଣୁ ସେଗୁଡ଼ାକ ମାନେ କ'ଣ ଗ୍ରାଜୁଆଲି ଟିମାଣ୍ଡେସଲି ଇ ଯେଉଁ ଏରିଆକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିବାରେ ସେ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛି। ସୋ commercialization and trade comes with the general perception that the towns and cities offer better commercial opportunities and returns compared to the rural areas. ତେଣୁ ଅବଭିୟସଲି ଆମେ ଦେଖିବା ଯଦି ଗୋଟେ ଗାଁରେ ଯେଉଁ ଜିନିଷଟା ଆମେ ପନିପରିବା ଇତ୍ୟାଦି ଯାହା ବି ଆମେ ବିକ୍ରି କରୁଛେ ଯେତିକି ତା'ର ମୂଲ୍ୟ ଆମେ ପାଉଛେ, ଅବଭିୟସଲି ସହରକୁ ଆଣିଲେ କିଛିଟା ଏକ୍ସେସ୍ ମୂଲ୍ୟ ଆମେ ପାଇଥାଉ। ତେଣୁ ସି ବି ମାନେ କ'ଣ ଯେଉଁ ଗୁଡ୍ସ ଇତ୍ୟାଦି ଏସବୁ କମର୍ସିଆଲାଇଜ୍ଡ ହେଉଛି ଯେ ଏଇ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ାକ ଗାଁରେ ଯେମିତି ହରିରାମ ଦାମ କିଣୁଥିଲେ, ସେ ଜିନିଷଟାକୁ ଯେତେବେଳେ ମାର୍କେଟ ପ୍ଲେସ୍କୁ ଆସୁଛି ତ ସେତେବେଳେ ସେଇଟା କ'ଣ ହେଉଛି ନା ତା'ର ଭ୍ୟାଲୁ ବଢ଼ୁଛି ଏବଂ ତାକୁ ମାନେ ଦରକାର ହେଲେ ବି ଯେଉଁ ବଡ଼ ବଡ଼ ବେପାରୀ ମାନେ ସେମାନେ ବି ନେଉଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଏଇ ପ୍ରକାର ୱେରେ କମର୍ସିଆଲାଇଜେସନ୍ ହେବା ଫଳରେ ବି ଅର୍ବାନାଇଜେସନ୍ ହେଇଥାଏ। Then what are the social benefits and services? Social services भी मध्य रहुची urbanization area. So there are numerous social benefits attributed to life in the cities and towns. So for example, including better educational facilities, better living standards, better sanitation and housing, better health care, better recreation facilities and better social life in general. ତେଣୁ ଏତେ ସବୁ ସାରା ଯଦି ବେନିଫିଟ୍ସ ଯଦି ମିଳିବ ତ ଅବଭିୟସଲି ଜଣେ ମାନେ କାହିଁକି ରୁରାଲ୍ ଏରିଆରେ ରହିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବ ବା ରୁରାଲ୍ ଏରିଆରେ କାହିଁକି ରହିବ। ତେଣୁ ସବୁବେଳେ ସେ ଚାହିଁବ ଯେ ମୁଁ ଟିକେ ସହରରେ ରହନ୍ତି, ମୁଁ ଟିକେ ଏଇ ଏରିଆରେ ରହନ୍ତି ବା ଏଇ ସବୁ ବେନିଫିଟ୍ସ ମୋତେ ମିଳିପାରନ୍ତା। So on this account more and more people are promoted to migrate into cities and towns to obtain the wide variety of social benefits and services which are unavailable in the rural areas। जोड़ाक rural areas रे ये सब benefits गुड़ाक मिलूना, तेणु अर्बान एरिया को लोक आसपा चेष्टा कर अर्बान एरिया लोक रोच। तेणु नेक्स्ट आम आसवा नेक्स्ट कजेस दैट इज एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज। ये है सबुठारु माने बड़ कथा जदि आम कहबा जी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज लोकन को माने काम जोगाउछि माने सहर गुड़ाक विशेष करके इंडस्ट्रियलाइजेशन हवा फल हो कि कमर्शियलाइजेशन हवा फल हो किसी एम्प्लॉयमेंट ये जनरेट कर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कर। सो इन सिटीज एंड टाउन्स देर आर एम्पल जॉब opportunities that continually draw people from the rural areas to seek a better livelihood। ସେମାନଙ୍କର ଜୀବିକା ନିର୍ବାହରେ କିଛିଟା ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛି। So therefore the majority of people frequently migrate into urban areas to access well paying jobs, as urban areas have countless employment opportunities in all developmental sectors such as public health, education, transports and sports, recreations
इंडस्ट्रीज एंड बिजनेस एंटरप्राइजेस। सो ये सब केस रे सब प्रकार सुविधा ही मिलूँ। सो सर्विसेस एंड इंडस्ट्रीज generate and increase a higher value added jobs and this leads to more employment opportunities। ତେଣୁ ये जगह सब प्रकार जो माने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट पाखु आरंभ करिकी ट्रांसपोर्टेशन स्पोर्ट्स हेल्थ ये सब तो लोक दरकार। तेणु से केस रे गोटे भल जॉब क्रिएट होची तो लोक एम्प्लॉयमेंट होचंती। देन नेक्स्ट टाइम आसीबा दैट इज मॉडर्नाइजेशन एंड चेंजेस इन मोड ऑफ लिविंग। जो मॉडर्नाइजेशन होची एवं मोड ऑफ लिविंग हमर जो वे ऑफ लिविंग सी भी ग्रेजुअली कौन होची ना चेंजेस होबा को लागुची। सो मॉडर्नाइजेशन plays a very important role in the process of urbanization as urban areas become more technology savvy together with a highly sophisticated communication infrastructure, medical facilities, dressing code, enlightenment, liberalization and other social amenities availabilities, people believe they can lead a happy life in cities। ତେଣୁ ଏତେ ସବୁ ସାରା ଯେତେବେଳେ ବେନିଫିट्स ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଆଭେଲେବଲ୍ ହେଇପାରୁଛି ସବୁ ପ୍ରକାରର ମାନେ ସୁବିଧା ମିଳିପାରୁଛି ତ ଲୋକ ଭାବୁଛନ୍ତି ଆମେ ସହରକୁ ଗଲେ ଭଲରେ ହିଁ ରହିବୁ। So in urban areas people also embrace changes in their modes of living, namely residential habits, attitudes, dressing, food, beliefs। As a result people migrate to cities to the city and the cities grew by absorbing the growing number of people day after day। ତେଣୁ ये जो लोक मानकर जो दिन को दिन कौन होची गाँव रे जो प्रकार वेशभूषा थिला सहर रे आउ से प्रकार वेशभूषा रहू नहीं। गाँव रे जो प्रकार एटीट्यूड थिला सहर रे से प्रकार एटीट्यूड रहू नहीं। ड्रेसिंग बिलीव्स ये सब सारा माने कौन होची ना वे ऑफ लिविंग जदि हमें कहबा दैट इज माने दैट gradually differs from rural areas to urban areas। so आउ कौन ना रूरल अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन रूरल एरिया जो अर्बन जो ट्रांसफॉर्मेशन कौन होची ना एज लोकेलिटीज बिकम मोर फ्रूटफुल एंड prosperous due to the discovery of minerals, resource exploitation and agricultural activities, cities start emerging as the rural areas transformation to urbanism। So this increase in the productivity leads to economic growth and higher value added employment opportunities। तेणु जदि हम कहबा जी ट्रांसफॉर्मेशन भी होची किसी किसी जगह माने रूरल एरिया गुड़ा को भी ग्रेजुअली कौन होची ट्रांसफॉर्मेशन होगा को लागुची माने सहर रे परिवर्तन होगा को लागुची। तेणु तार कारण जदि हम देखिबा जी सहर गुड़ा करे जो चाष जमी इत्यादि से सब ग्रेजुअली कमिया को लागुची। तो चाष जमी चाष पई तो दरकार ना नहीं। तेणु सी केस रे जो माने से चाष जमी को ट्रांसपोर्टिंग जो रोड दरकार से रोड तैयारी होची प्लस तापई जो आवश्यक उपकरण बा सेठा को जो से एरिया को इजीली माने ट्रांसपोर्टिंग हो पड़थो तो से सब बा जहाँ सब इंफ्रास्ट्रक्चर इत्यादि जहाँ सब दरकार से सब सारा माने कौन होची ग्रेजुअली डेवलप होवा द्वारा ए रूरल एरिया बिकम्स ए अर्बन एरिया जोटे कि कौन होची ना जी ग्रेजुअली ताको लीड करची टू अर्बानिज्म। तेणु अर्बानिज्म करिवारे साहाय्य करची। So this brings about the need to develop better infrastructure, better education institutes, better health facilities, better transportation networks, establishment of banking institutions, better governance and better housing। so ये सबू सारा जदि हमें माने कौन बेटर बेटर ही कहबा जी सबू ही माने एतिकी सारा सबू माने गोटे लोकर जहाँ जहाँ माने जिते जो प्रकार माने दरकार से सब प्रकार सुविधा सी ई केस रू ही पाई पारे। सो एज दिस टेक्स प्लेस रूरल कम्युनिटीज स्टार्ट टू अडॉप्ट टू द अर्बन जहाँ फल ये जो हेल्थ फैसिलिटीज हो कि ट्रांसपोर्टेशन हो कि बेटर गवर्नेंस हो कि बेटर हाउसिंग हो तो ये सब जदि भल होथुवो ताले लोक चाहिए जी आम कहीं रूरल जीवन यापन करूँ तो सब
चेष्टा करेंगे जे अर्बन एरिया बा अर्बन माने लाइफस्टाइल को से आपणा चेष्टा करेंगे. So as this takes place, rural communities start to adapt to the urban culture and ultimately become urban centers that continue to grow as more people move to such locations. ଯାହାଫଳରେ କ'ଣ ହୁଏ ନା ସେଟାକୁ ଲୋକ ଆସିବେ, ଯଦି କିଛି କାମ ବା ଯଦି କିଛି ଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ ହେଉଛି ତାହେଲେ ଲୋକ ଇଜିଲି ମାନେ ସେଠାକୁ ଆସିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ ଏବଂ ସେଠାରେ କିଛି ଯେହେତୁ ସେମାନେ କାମ ପାଉଛନ୍ତି ତେଣୁ ଅବଭିୟସଲି ସେଠାକାରେ ଲୋକ ସେ ଜାଗାକୁ ମାନେ ଲୋକ ଆସିବେ ଏବଂ ଆସିଲା ମାନେ ସେ ଏରିଆଟା ଗ୍ରାଜୁଆଲି ଅର୍ବାନାଇଜ୍ ହେବ ଏବଂ ବେଟର୍ ଲାଇଫ୍ ସେମାନେ ସ୍ପେଣ୍ଡ କରିପାରିବେ. ସୋ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଆସିବା ହ୍ୱାଟ୍ ଆର୍ ଦ इफेक्ट्स ऑन सोसाइटी जे कौन सब इफेक्ट रोचे जो अर्बानाइजेशन हवा फल जो सोसाइटी उपरे कौन सब इफेक्ट रोचे से बाबद आम डिस्कस करवा. सो प्रथम आम आसवा व्हाट आर द पॉजिटिव इफेक्ट्स ऑफ अर्बानाइजेशन हवा फल कौन सब पॉजिटिव इफेक्ट्स रोचे. So urbanization yields several positive effects if it happens within the appropriate limits. Some of the positive implications of urbanization so therefore include creations of employment opportunities. कौन सब positive effects रोचे प्रथम तो employment opportunities create करचे, टेक्नोलॉजिकल एंड इंफ्रास्ट्रक्चरल एडवांसमेंट क्रिएट करचे, इम्प्रूव्ड ट्रांसपोर्टेशन कम्युनिकेशन जो जोगाजोगर सुविधा होची, क्वालिटी एजुकेशनल एंड मेडिकल फैसिलिटीज, इम्प्रूव्ड स्टैंडर्ड्स ऑफ लिविंग. ऑब्वियसली आम देखा जदि जी एजुकेशनल एवं मेडिकल फैसिलिटीज गाँ अपेक्षा सहर ही भल मिली थाए तेणु लोके चेष्टा करेंगे लोके चाहिए सब अर्बान एरिया रही. दीज आर द पॉजिटिव इफेक्ट्स फॉर अर्बानाइजेशन. So however extensive urbanization must result in adverse effect. जदि माने सब कह जाए जे अति माने लेंबू चिपुड़िले पिता जमी कह जाए जे सी सेमती माने जदि अर्बानाइजेशन हो ठीक अच्छे किंतु एक्सेस हेले भी माने कौन तार एडवर्स इफेक्ट पड़ी थाए. जमती कि कौन कौन सब एडवर्स इफेक्ट पड़ी थाए हम देखा जी हाउसिंग प्रॉब्लम. प्रथम कथा है जे लोक जिते हे माने घर से दरकार तो एरिया सर्ट जदि हो जाउथबो बा एरिया कमी माने जते घर बाड़ी हो जाउथबो तो एरिया माने ग्रेजुअली कमिबा को लागिवो. तो एरिया कमिबो माने ग्रेजुअली घर संख्या मध्ये कमिबो. So urbanization attracts the people to cities and towns, so which leads to high population increase. So with the increase in the number of people living in urban centers, so there is continued scarcity of houses. So जो कारण माने लोकों संख्या जो बढ़ तो ऑब्वियसली माने घर कम हम. So continued scarcity of houses, so घर अभाव देखा दो. So this is due to insufficient expansion space for housing and public utilizes poverty, unemployment and costly building materials, so which can only be affordable by few individuals. तेणु जदि आम समस्ते जावा समस्ते लोक आसवे सबू एम्प्लॉयमेंट पे आसवे तो से रहा घर दरकार तेणु सी घर समस्ते खोजे तेणु से मैंने ही रहीपर जो मैंने अफोर्डेबल करें जो मैंने पे करें ठीक माने से घर रेंट पे करें तो से मैंने ही रे जहाँफल केस रे जो मैंने सुविधा पाई न पाले तो से गोटे हाउसिंग प्रॉब्लम क्रिएट है. आउ कौन हुए ना ओवर क्राउडिंग सेटाके माने जनगहली सृष्टि हुए. ये ओवर क्राउडिंग इज ए सिचुएशन वेयर बाय ए ह्यूज नंबर ऑफ पीपल लिव इन ए स्मॉल स्पेस. जे सब बेले से एरिया रे जो स्मॉल एरिया रे बहुत सारा लोक रही था. सो दिस फॉर्म ए कंजेशन बहुत कंजेस्टेड एरिया क्रिएट हुए in urban areas inconsistent because of overpopulation, and it is an aspect that increases day by day as more people and immigrants move into cities and towns in search of a better life. तेणु लोके जाउचंती सहर जो बेटर लाइफ माने पाया पई, but most people from rural and undeveloped areas always have the urge
of migrating into the city that normally leads to congestion of people within a small area. ତେଣୁ ଲୋକମାନଙ୍କ ଭିତରେ ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ ମାନେ ଆଶା ଅଛି ବା ଗୋଟେ ଭାବନା ଅଛି ଯେ ଆମେ ଟିକେ ସହର ଯିବୁ, ସହରରେ ରହିବୁ। ଯେଉଁ ରୁରାଲ୍ ଏରିଆର ଲୋକମାନେ ତ ପ୍ରାୟତଃ ଭାବିଥାନ୍ତି। ତେଣୁ ଯାହାଫଳରେ ସେଠାକାର କ'ଣ ହେଇଥାଏ ନା ଓଭର କ୍ରାଉଡ଼ିଂ କଣ୍ଡିସନ୍ସ କ୍ରିଏଟ୍ ହେଇଥାଏ। ଆଉ କ'ଣ ଇଫେକ୍ଟ ରହୁଛି ଅର୍ବାନାଇଜେସନ୍ ହେବା ଫଳରେ? ଅନଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ ହେଉଛି। ଯେ ମାନେ ଯେତେ ଲୋକ ଆସିବେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଯେ ମାନେ ଜବ୍ ମିଳିବ ତାର ବି କୌଣସି ମାନେ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଜବଲେସ୍ ହେଇକି ସେମାନେ ବେକାର ହେଇକି ବୁଲିବେ। ତେଣୁ the problem of joblessness is highest in urban areas and it is even higher among the educated people। ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ ମାନେ ବହୁତ ସାରା ଶିକ୍ଷିତ ଲୋକ ବେକାର ହେଇକି ବୁଲୁଛନ୍ତି। So it is estimated that more than half of unemployed youth around the globe live in metropolitan cities and as much as income in urban areas is high. So the cost of living make the incomes to seem horrible low. So the increasing relocation of people from rural or developing areas to urban areas is the leading cause of urban unemployment। ତେଣୁ ଯେତିକି ଆବଶ୍ୟକ ସେତିକି ଯଦି ଜବ୍ ଥ୍ରୋରେ ମିଳିପାରିଥାନ୍ତା କମ୍ ସେ କମ୍ କିଛିଟା ଭରଣା ହେଇପାରନ୍ତା। କିନ୍ତୁ ମାନେ ଏମିତି ବି ଦେଖାଯାଏ ଯେ ରହିବା ଖାଇବା ଠାରୁ ଯେଉଁ ଆମେ ମନେକର ଚେଷ୍ଟା କରିବା ଯେଉଁ ଜବ୍ ବି ଆମେ କରିବା ଯେତିକି ପଇସା ମିଳିବ ରହିବା ଖାଇବାରେ ସବୁ ମାନେ ପଇସା ଯାଇକି ବି ପୁଣି ଆହୁରି ଏକ୍ସଟ୍ରା କିଛି ରିକ୍ୱାର ହେବ। ତେଣୁ ସେ କେସ୍ରେ ମାନେ ଏକରେ ତ ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟର ମାନେ ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ ଅଧିକା ହେଉଛି ପ୍ଲସ୍ ଯେଉଁ ମନ ମୁତାବକ କାହାକୁ ଜବ୍ ମିଳୁନି ବା କାହାର ଆଟିଚ୍ୟୁଡ଼ ରହୁଛି ମୁଁ ଏ ପ୍ରକାର ଜବ୍ କରିବିନି। ତେଣୁ ପ୍ରାୟ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ପ୍ରାୟ ଏଜୁକେଟେଡ଼ ପର୍ସନ୍ ଅନଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ ଫର୍ମରେ ରହିଥାଏ ବିଶେଷ କରିକି ଅର୍ବାନ୍ ଏରିଆ ଗୁଡ଼ାକରେ। ତ ଆଉ କ'ଣ ହୁଏ ନା ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସ୍ଲମ୍ସ ଯେଉଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଅଳିଆ ମାନେ ଅପରିଷ୍କାର ଜାଗା ବିଶେଷ କରିକି ବସ୍ତି ଏରିଆ ସବୁ ପ୍ରାୟତଃ ପ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ ହେଇଥାଏ। So the cost of living in urban areas is very high ଯେଉଁ କାରଣରୁ when this is combined with random and unexpected growth as well as unemployment, so there is a spread of unlawful resident settlements represented by slums and squatters। ତ obviously ଲୋକ ଯେତେବେଳେ ରହିବା ପାଇଁ ଜାଗା ଖଣ୍ଡେ ଖୋଜିବେ ତ ସିଏ ପାଇବେନି। ତେଣୁ ଗ୍ରାଜୁଆଲି ଯେଉଁ ଏରିଆଟା ଟିକେ ଫାଙ୍କା ଥିବ ତ ସେ ଏରିଆରେ ଲୋକ ମାନେ କିଛି ନହେଲେ ଆଜି ରହିଲେ କାଲି ରହିଲେ କାଲି ରହିଲେ ତାପରେ ରହିଲେ ଏମିତି ବାଇ ଦ ୱେ ସେ ଏରିଆ କ'ଣ ଗୋଟେ ବସ୍ତି ଏରିଆରେ କ୍ରିଏଟ୍ ହେଉଛି। So the growth of slums and squatters in urban areas is even further exacerbated by the fast-paced industrialization, lack of developed land for housing, large influx and rural immigrants to the cities in search of better life, and the elevated prices of land and beyond the reach of the urban poor। ତେଣୁ ସହରର ଯେଉଁ ଗରିବ ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମାନେ କ'ଣ ଇଏ ହେଉଛି କାଠିକର ପାଠ। ଯେ ଘର ଖଣ୍ଡେ ଜାଗା ଖଣ୍ଡେ କିଣିବା ଘର ଖଣ୍ଡେ କରିବା ବା ସେଠାରେ ଯେଉଁ ମାନେ ଯେଉଁ ଏରିଆରେ ରହିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଭଡ଼ା ଦେଇକି ବି ରହିବା ପାଇଁ ହେଲେ ବି ମାନେ ବହୁତ ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ କାଠିକର ପାଠ ହେଇଥାଏ। ସୋ ଆଉ କ'ଣ ସବୁ ଇଫେକ୍ଟ ରହୁଛି ନା ୱାଟର ଆଣ୍ଡ ସାନିଟେସନ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍। ଅବଭିୟସଲି ୱାଟର ଏବଂ ସାନିଟେସନ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ମଧ୍ୟ ଗ୍ରାଜୁଆଲି କ୍ରିଏଟ୍ ହେଇଥାଏ। ମାନେ ଏକ୍ସେସ୍ ପିପୁଲ୍ ହେଲେ ହିଁ ଏଇସବୁ କଣ୍ଡିସନ୍ସ କ୍ରିଏଟ୍ ହେଉଛି। ଯେ because of over population and rapid population increase in most urban cities, it is common to find there are inadequate sewage facilities। Municipalities and local governments are faced with serious resources crisis in the management of sewage facilities। ଯେତେ ଲୋକ ଅଧିକା ହେବେ ନାଳ ନର୍ଦ୍ଦମା ଏସବୁ ଅଳିଆରେ ବେଶୀ ଆସିବ। ତେଣୁ ଅଳିଆ ଆବର୍ଜନା ଅଧିକା ଆସିବ, ୱେଷ୍ଟ ମେଟେରିଆଲ୍ ଅଧିକା ଆସିବ। ଯାହାଫଳରେ ତାକୁ ଯଦି ଠିକ୍ ଭାବରେ ପ୍ରପର୍ ୱେରେ ଯଦି ମ୍ୟାନେଜ୍ ନ ହେଇପାରିବ ଅବଭିୟସଲି ପ୍ରାୟତଃ ମାନେ ଯେତିକି ମ୍ୟାନେଜ୍ ହେବା କଥା ତା'ର ବି ମାନେ କ'ଣ 1% ବି ଠିକ୍ସେ ମ୍ୟାନେଜ୍ ହେଇପାରେ ନାହିଁ। ଯେଉଁ କାରଣରୁ ସେଠାକାର ପରିବେଶ କ'ଣ ମାନେ ଗ୍ରାଜୁଆଲି ଡିଗ୍ରେଡ୍ ହେବାକୁ ଲାଗେ। So sewage facilities as a result
sanitation become poor and sewage flow chotokilai and they are drained into neighboring streams, rivers, lakes and seas. So eventually communicable diseases such as typhoid, dysentery, plague and diarrhea spread very fast, leading to suffering and even deaths. ତେଣୁ ଯେତେବେଳେ ଅର୍ବାନ୍ ଏରିଆରେ ଏଇ ସବୁ ସାରା ମାନେ ଯେଉଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ୱେଷ୍ଟ ମେଟେରିଆଲ ହଉ ଏବଂ ଯେଉଁ ନାଳ ନର୍ଦ୍ଦମା ପାଣି ଏସବୁ ଗ୍ରାଜୁଆଲି ଯେତେବେଳେ ବଢ଼ିବ ତ ସେଠାକାରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଡିଜିଜ୍ ମଧ୍ୟ ସୃଷ୍ଟି ହେବାର ବହୁତ ଚାନ୍ସେସ୍ ରହିଛି। ଯେ ଟାଇଫଏଡ୍ ହଉ, ଡିସେଣ୍ଟ୍ରି ହଉ, ପ୍ଲେଗ୍ ହଉ, ଡାଇରିଆ ଏସବୁ ମାନେ ହେବାର ବହୁତ ଚାନ୍ସେସ୍ ରହିଥାଏ। So overcrowding also highly contributes to water scarcity as supply falls short of demand। ଯେତିକି ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଥାଏ ବା ଯେତିକି ଡିମାଣ୍ଡ ରହିଥାଏ ତେଣୁ ମାନେ ବହୁତ କମ୍ ଯେତେବେଳେ ପାଣି ମାନେ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ରହୁଛି ତ ଲୋକଙ୍କୁ ସବୁ ଲୋକଙ୍କୁ ପାଣି ଠିକ୍ ଭାବରେ ମିଳିବା ବି ବହୁତ କଷ୍ଟ ହୋଇପଡ଼େ। ଆଉ କ'ଣ ନା ପୁଅର୍ ହେଲ୍ଥ ଆଣ୍ଡ ସ୍ପ୍ରେଡ୍ ଅଫ୍ ଡିଜିଜ୍। ସହରରେ ଅପେକ୍ଷା ଆମେ ଯଦି ଦେଖିବା ଯେ ସହର ଅପେକ୍ଷା ମାନେ ଗାଁ ଅପେକ୍ଷା ସହରରେ ଅଧିକ ମାତ୍ରାରେ ଡିଜିଜ୍ ସ୍ପ୍ରେଡ୍ କରେ। ଦରକାର ପଡ଼ିଲେ ଯେ ସମସ୍ତ ଯେତେବେଳେ ଏକ୍ସେସ୍ ଲୋକ ହେବେ ଯେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମେ ଫେସିଲିଟି ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିପାରିବା, ଯେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମେ ହସ୍ପିଟାଲ କଣ୍ଡିସନ୍ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିପାରିବା, ସିଏ ବି ମାନେ ପସିବୁଲ୍ ହେଇନପାରେ। ସୋ the social, economic and living conditions in congested urban areas affects the access and utilization of public health care services. Slums areas in particular experience poor sanitation and insufficient water supply, which generally make the slum population susceptible to communicable disease। ତେଣୁ ସଂକ୍ରାମକ ରୋଗ ଦ୍ୱାରା ସେମାନେ ପ୍ରାୟତଃ ଏଇ ଯେଉଁ ବସ୍ତି ବାସିନ୍ଦା ମାନଙ୍କୁ ବେଶୀ ହିଁ ହେଇଥାଏ। ତାର କାରଣ ହେଲା ଯେ ସେଠାକାର ଯେଉଁ ପରିବେଶ, ସେଠାକାର ଯେଉଁ ୱାଟର ସପ୍ଲାଏ ଇତ୍ୟାଦି ଏସବୁ ସାରା ଠିକ୍ ନଥାଏ, ଯେଉଁ କାରଣରୁ ସେମାନଙ୍କୁ ମାନେ ଇଜିଲି ଯେଉଁ କମ୍ୟୁନିକେବଲ୍ ଡିଜିଜ୍ ସ୍ପ୍ରେଡ୍ କରିପାରେ। So the environmental problems such as the urban population also cause many health problems, namely allergies, asthma, infertility, food poisoning, cancer and even premature deaths also। ତେଣୁ ଏସବୁ ସାରା ମାନେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଡିଜିଜ୍ ହେବା ସହିତ ପ୍ରିମେଚ୍ୟୁର ଡେଥ୍ ହେବାର ମଧ୍ୟ ଚାନ୍ସେସ୍ ରହିଥାଏ। ଆଉ କ'ଣ ନା ଟ୍ରାଫିକ୍ କଞ୍ଜେସନ୍। ଅବଭିୟସଲି ଲୋକ ଯେତେ ଅଧିକା ହେବେ ମାନେ ଟ୍ରାଫିକ୍ କଞ୍ଜେସନ୍ କ୍ରିଏଟ୍ ହେବ। So when more people move to towns and cities, one of the major challenges posed is in the transport system। Obviously transport system रे ଟିକେ ଅସୁବିଧା ହେଇଥାଏ। More people means increased number of vehicles, so which leads to traffic congestion and vehicular pollution। जोटा कि ग्रेजुअली कौन करे ना सेठाकार जो गाड़ी घोड़ार संख्या अधिका जिते लोक हे माने सेते प्राय समस्त माने समस्त चाहिए जे मु गोटे बाइक गोटे कार चलाती एमती जो प्रकार जिते प्राय लोकंर सब तो बाइक कि सब कार, तेणु जिते नंबर ऑफ पीपल से नंबर ऑफ व्हीकल्स बोलिक जहाँफल कौन हम ना सेठाकार vehicular pollution टा एक्सेस होता है। So many people in urban areas drive to work and this creates is severe traffic problem, especially during the rush hours। विशेष करी रश आवर्स मीन्स जिते ऑफिस टाइम टा विशेष करी आमर जो 9टा ରୁ 10ଟା ये जो पीरियड टा बा दिन दीपर गोटे दुईटा स्कूल पिला माने आसुवे कि दीपर जो खायापी आसुवे कि मनकर 4टा ରୁ अप टू संध्या 7टा 8टा जाए ये जो दिस पीरियड्स आर कॉल्ड एज द रश आवर्स। तो ये समय बहुत मात्रा रे माने कौन ट्रैफिक कंजेशंस क्रिएट हुए। So also as the cities grow in dimensions, people will move to serve and access other social needs wants which often cause the traffic congestion and blockage मध्य। तेणु लोकंर केवल जे चाकरी बाकरी करिया जाउछन्ती लोक सेया नुह बरं बेले बेले भी लोक जो मार्केटिंग पे जाउछन्ती कि विभिन्न प्रकार सोशल नीड्स पे से माने जाउछन्ती, तो सी केस रे भी ट्रैफिक कंजेशन विशेष मात्रा रे देखा देई थाए। देन नेक्स्ट टाइम आसीबा दैट इज अर्बन क्राइम। जे प्राय टाइम तो आम देखी था जे सहर रे ही विशेष करी क्राइम ही विशेष मात्रा रे देखा दे। तार कारण जदि हम देखिबा प्रथम तो कथा हला जे जॉबलेस हो जाउछन्ती,
जोटा कि माने क्राइम कर गोटे माने बहुत बड़ आम कहवा पॉइंट जे इश्यू ऑफ लैक ऑफ रिसोर्सेज ओवर क्राउडिंग हवा द्वारा अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होची पॉवर्टी एंड लैक ऑफ सोशल सर्विसेज and education habitually leads to many social problems including violence drug abuse माने कि विभिन्न प्रकार ड्रग रो अपव्यवहार होची एंड जहाँ फल ग्रेजुअली क्राइम होची so most of the crimes such as murder rape kidnapping riots assault theft robbery hijacking are the reported to be more prominent in the urban victims so besides poverty related crimes are the highest in fast growing urban regions जे लोक रोहुचंदी ठीक अच्छी किंतु जिते खाइबा कथा आसे जे कुआडू खाद्य आनिबे पैसा नहले कौन किनिबे तेणु ये प्रकार जिते कंडीशंस आसे तो भोक विकल किसी लोक भी कौन करते ना प्रायतः क्राइम करिया को लागंती सो दीज एक्ट्स ऑफ नॉर्मल ये और दीज एक्ट्स ऑफ अर्बन क्राइम नॉर्मली offset the place offset the peace and tranquility of cities and towns तेणु जोटा कि मैंने कौन ग्रेजुअली फैसिलिटेट करोची जे अर्बन क्राइम को तेणु ये थिला हमर अर्बानाइजेशन एंड इट्स इफेक्ट्स ऑन सोसाइटी उपरे कौन इफेक्ट्स रोचे से बाबद देखिले अर्बानाइजेशन बाबद आम जानले तो ये कही थाए जे जदि किहारी इवीएस नोट्स दरकार हुए तेणु स्क्रीन ने दिया नंबर आप कॉल करें सो थैंक यू फॉर वाचिंग टिल द एंड प्लीज सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर।